بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хуьлда, массо а марша вогӀийла. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Бакъала ийман диллина, шаьш Дела хьалха охьакхойшинчохь, шайн дегнаш паргӀат хуьлуш болу нах бу уьш Дела хьахорца. Шу верг самаволийла, бакъала Дела хьахоро бен шу дегнаш паргӀат догӀур ма дац, шу син теме дийр ма дац боху. Дела хьахоро дог паргӀат даккхар хӀун ду, масала, хьан вега цхьа сингаттам, бала кхаьччехь, ахь Дела хьахийча, хьан дог паргӀат дер ду. Масала, рицкъана хьо гатто елахь, ахь Дела хьахийча, хьуна АллахӀ Дала рицкъ лур ду. Массо а агӀора Дела хьахоро бен дог паргӀат доккхуш дац боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха Абу Дарда дийцина, Дела реза хуьлда цунна, хьадисехь пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أخبركم بخير أعمالكم؟» Ша дийций шуна шун Ӏамалшах тӀех гӀоле, дика йолуш йолу Ӏамал. «وأرفعها في درجاتكم», даржехь шу лакха а догӀуш, шуна сийлахь а йолуш, «وأزكاها عند مليككم», АллахӀ Далла гергахь цӀена а йолуш, сийлахь а йолуш йолу Ӏамал. «وخير لكم من إعطاء الذهب والورق», аша луш долу деши, дети, ахчанал гӀолехь а йолуш, «وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم». Шу мостагӀашна дуьхьал хӀиттинчохь, аша вовшийн вортош кегош, аша тӀом беш, аша Делан дин доккхуш, аша беш болу тӀомал а, цара массара а гӀоле дерг дийций шуна аьлчахь, асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, аьлла: «Дийцахьа тхуна, я РасулаллахӀ», аьлча, «ذكر الله تعالى», веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дела хьехавар, и оцу массо а хӀуманал деза, дика ду шуна аьлла. ТӀаккха Дела хьахавар Дала Къуръан чохь и деза дуйла а, и хьахийчий бен, адамийн сингаттам, бала, цуьнан ийман тадалар цуьнца бен хир доцу дела вайна билгалдоккху. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ХӀай Деле ийман диллина нах, Дела хьахавелаш дуккха а, хьахаве аьлла Ӏад ца дитина АллахӀ Дала, юха-юха дуккха а хьахавелаш иза аьлла. «وسبحوه بكرة وأصيلا», Ӏуьйранна а, суьйранна а хьахавелаш. Масала, тахана Ӏуьйра ламаз дечу хенахь хӀокху чохь нах бара, азкараш доьший, вирд доккхий, дукха берш малх хьакхетталц Ӏа, иштта Дела хьахаве боху. «هو الذي يصلي عليكم وملائكته», и АллахӀ Дела шуна къинхетам беш ву шуна, и цуьнан маликаш шу АллахӀ Деле къинхетам бар доьхуш ду шуна, «ليخرجكم من الظلمات إلى النور», тӀаккха боданера нуре серлонга шу даха АллахӀ Деле шу къинхетам бар доьхуш цуьнан маликаш ду шуна, шу къинхетам беш АллахӀ Дела ву шуна. «وكان بالمؤمنين رحيما», бакъволу ийман диллина болчу нахаца къинхетаме, тӀех къинхетаме ву-кх и АллахӀ Дела. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцинчу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: «إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر», аьлла. Бакъволу АллахӀ Делан маликаш ду-кх урамашкахь дуьйладелла лелаш ду уьш, Дела хьахош йолу мажлис, зикар деш болу нах. Къуръан деша хуьлу иза, Ӏилма Ӏамо хуьлу иза, муьлххачу агӀорхьа Дела хьахо охьакхойшина болу нах лоьхуш, урамашкахь АллахӀ Делан маликаш ду аьлла. «فإذا وجدوا قوما يذكرون الله عز وجل تنادوا هلموا إلى حاجتكم». И Дела хьахо охьакхойшина йолу мажлисехь болу нах шайна гичахь, цара олу боху шайн накъосташка, маликаш: «Хьадуьйла, вай лоьхуш дерг хӀара ду шуна, хӀара бу шуна Дела хьахо охьакхойшина болу нах», олий. «فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا». ТӀаккха иза маликаш хӀун до хьуна аьлчахьа, оцу Дела хьахо охьакхийшина йолу мажлисана го а бой цара, стигала кхаччалца шайн тӀемаш даржадой го бо аьлла оцу маликаш. «فيسألهم ربهم وهو أعلم», АллахӀ Дала Ша тӀех дика хууш волушехь оцу маликаш хотта аьлла: «ما يقول عبادي», хӀун доьхуш бу, хӀун боху оцу шен лайша олий. Оцу маликаша олу аьлла: «يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويمجدونك». Хьуна тасбихь деш бу уьш, я Рабб. Хьо вазвеш бу уьш. Хьуна хастам беш бу уьш, хьо сийлахь веш бу уьш, олий, и олу боху. АллахӀ Дала олу боху: «هل رأوني», ша гиний царна? Маликаш олу аьлла: «لا والله يا رب ما رأوك», Делора, хьо гина ма вац царна, олу аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала олу аьлла: «كيف لو رأوني», ша гичахь муха хир бара уьш аьлла. «يقولون لو رأوك كانوا أشد لك عبادة وأشد لك تمجيدا وأكثر لك تسبيحا». Хьо шайна гичахь, кхин а чӀогӀа хьуна хастам беш, кхин а чӀогӀа хьо вазвеш, кхин а чӀогӀа хьуна тасбихь деш, кхин а чӀогӀа сабойр ма бара уьш аьлла. ТӀаккха олу аьлла АллахӀ Дала: «فماذا يسألون», хӀун доьхуш бу уьш аьлла. «يسألونك الجنة», я АллахӀ, хьоьга ялсамани йоьхуш бу-кх и нах, олу аьлла, и Делан хьалха охьахевшина болу нах. ТӀаккха олу аьлла АллахӀ Дала: «وهل رأوها», гиний царна иза, ялсамани? Оцу маликаша олу аьлла: «لا والله يا رب ما رأوها», Делора, гина ма яц царна аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала олу аьлла, и гичахь: «فكيف لو رأوها», и гичахь муха хир бара уьш аьлла. «يقولون لو أنهم رأوها كانوا أشد عليك حرصا وأشد لك طلبا وأعظم فيها رغبة». И гичахь кхин а чӀогӀа хьоьга и йоьхуш, кхин а чӀогӀа сутара бойла, кхин а чӀогӀа цуьнга безам бахана, кхин а чӀогӀа дукха йоьхур ма яра цара иза аьлла. ТӀаккха олу аьлла АллахӀ Дала: «فبم يتعوذون», хьанах ларбар доьхуш бу шега и лайш аьлла. Ша тӀех дика хууш волушехь, АллахӀ Дала хоьттуш ду и маликашка. «يتعوذون من النار», жоьжахатех ларбар доьхуш бу-кх уьш шаьш аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала олу аьлла: «هل رأوها», гиний царна иза аьлла. И жоьжахати гиний царна? Маликаш олу аьлла: «لا والله يا رب ما رأوها», гина ма яц царна, Делора, аьлла. И гичахь муха хир бара уьш аьлча, тӀаккха маликаш олу аьлла: «لو رأوها كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة». Кхин а чӀогӀа жоьжахатех бовда гӀерташ, кхин а чӀогӀа цунах кхерабелла, кхин а дукха хьоьга шаьш цу жоьжахатех ларбар доьхур ма дара царна аьлла. Аьлча АллахӀ Дала олу аьлла тӀаккха маликашка: «فأشهدكم أني قد غفرت لهم». Ша тоьшалла ма до шуна, аса гулбелла мажлисехь Ӏаш болчу нахана ша геч ма дина шуна, олу боху Дала. «يقول ملك من الملائكة», аса маликашна юкъе цхьана малико олу аьлла: «فيهم فلان ليس منهم إنما جاء لحاجة». Я Рабб, царна юкъехь цхьа къонах ву, цхьа стаг ву, и Дела хьахо нийят долуш, Ӏилма Ӏамо, зикар дан, мажлисе нийят долуш араваьлла вацара иза, шен гӀуллакхана воьдуш царна юкъе тӀенисвелла вара иза аьлла. «هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم». Уьш ша хьахо охьахевшина нах бу, царна юкъахь цхьа а дакъаза вала йиш йолуш вац. Уьш Дела хьахо охьахевшина нах бу. Хьовсал, Дела хьахош йолчу меттигех мел беркат долу. Дела хьахош йолу меттигех мел пайда болу. Шен гӀуллакхана воьдучуьнга тӀенисвелча, АллахӀ Дала оцу нахана геч деш, цу юкъе а вохуьйту геч до. Цундела ша волуш йолу хӀусам, хӀара маьждиг, хӀокху чуьра араваьлча, цхьаволу стагана хӀокху маьждиг чуьра ша ламаз дина, сих тесбахь доккхуш, ца доккхуш, доӀа деш, ца деш, ша ара ма ваьллинехь, ша долу хӀума шена тӀера даьлла моьтту. Ца даьлла, ша волуш йолу хӀусам ю денна езаш. Шен чохь Дела хьахош хила везаш ву. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت». АллахӀ Дела хьахош йолу хӀусаммий, и ца хьахош йолу хӀусаммий хьанах тера ю шуна аьлчахьа, велла стагаххий, дийна стагаххий тера ю аьлла. Велла стаг санна ю аьлла, оцу хьоле ма довла аьлла. Цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, араваьлла, мажлисехь хевшина Ӏаш болу асхьабаш тӀе а вахана, цо цаьрга аьлла-кх: «ما أجلسكم», шу хӀун бахьана долуш вовшахкхетта ду, шу хӀунда Ӏаш ду аьлла-кх цо. Асхьабаша аьлла: «جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن به علينا». Шаьш Дала хӀокху бусалба дин тӀехь шаьш нисдарна, Дала шайна делла долу дика хьахош, Далла хастам беш вовшахкхетта ду-кх шаьш аьлла цара. И аьлча, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم أجلسكم», аьлла цо. Делора и бахьана долуш охьахевшина дуй шу аьлла. Дуй баар санна хӀума ду иза. Асхьабаш аьлла, Дела реза хуьлда царна: «والله, Делора дуй башаш, ما أجلسنا إلا ذلك». И бахьана долуш бен охьахевшина ма дац тхо, я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча аьлла. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم», аьлла цо. Ша шух шекваьлла, и чӀагӀо дуй биъна бацара шуна, шух ца теша вацара шуна ша. «ولكنه أتاني جبريل», бакъдолуш Жабраил-малик тӀедеара шена. «فأخبرني أن الله يباهي بكم الملائكة», баккъалла а АллахӀ Дала боху шен маликаш хьалха шух дозалла деш ву ша бу. Оцу кепара бӀаьрг негӀар туху секундан Далла Ӏеса а доцуш долу, Далла муьтӀахь долуш долу маликаш хьалха АллахӀ Дала ша хьахо охьахевшина болу нах, иза маликаш хьалха дозалла до аьлла, гой шуна шен леш. Хьовсал гой шуна. Шена Ӏибадат деш бу уьш, ша хьахош бу уьш олий. Цундела элира шуна аьлла-кх, цхьаволу стаг хӀокху дуьненан тӀехь ваьлла, хӀара дуьнено гаттийна, хьовзийна, ша цкъа а лийр вац моьттуш дуьненан тӀехь ваьлла лелаш ву. Дела хьахор а дистина, бусалба нахана юкъахь шо йолуш йолу юкъаметтиг дикане, воне вахар, маьждиге вахар, цхьа а хӀума бала боцуш, хӀокху бусалба нахана юкъахь Ӏаш хилар бен цхьа а бусалба динца бала боцуш хуьлу цхьаволу стаг. Оцу хьакъехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه». ХӀара дуьне бен кхин бала боцуш, кхуьнний бен сингаттам боцуш лелаш волу стаг, цуьнан са меца хир ду цуьнан чӀогӀа. Ведди, хьадди хьийзар ву иза, «ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له». ХӀокху дуьнен чохь шена яздинарг бен цо цхьа а рицкъ ма оьцур дац цунна. Ведди, хьадди, мел чӀогӀа цо кайеттахь аьлла. Амма синтеме волуш волу стагана аьлла: «من كانت الآخرة نيته», хӀокху эхартан сагатдеш волу стаг шух муьлхха а велахь, сел чӀогӀа дуьне лаьцна а воцуш, «جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه». Цуьнан берг бахам даг чохь хир бу цуьнан, дог паргӀат хир ду цуьнан, синтеме хир ву иза, синпаргӀате хир ву иза. «وأتته الدنيا وهي راغمة». ХӀара дуьне лохуш воццушехь АллахӀ Дала дуьне лур ду цунна. Эхартан сагатдеш волу стагана. Цундела адамийн дегнаш Дела хьахор вицвелчахь, юкъе хан яьлчахь, эцу тӀе мекха лацало аьлла. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد». Эчиг тӀе хи доьттича, эчиг тӀе мекха лацало-кх аьлла. Эцу кеппара дегнаш мекха лацалуш ду шуна аьлла. Асхьабаша хаьттина цуьнан дарба хӀун ду? И дӀа муха дер ду аьлча, «كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن». Дела хьехавар, хьайн валар дагадаийтар вай, ахь доьшуш долчу Къуръано бен дӀадоккхур дац аьлла. Цундела адамийн хаа дезаш дерг хӀун ду аьлча, хӀокху дуьнен чохь ша хӀунда кхоьллина ву хаа дезаш ду цунна. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, жин цхьа а хӀума кхоьллина дац ша, шена Ӏибадат дайтархьама бен боху. Цундела коьртаниг бусалба стаг хьалхадаккха дезаш дерг Дела хьахор ду, бусалба динца йолу агӀо ю. Дела хьахоро бен дог паргӀате дац. Дела хьахоро рицкъ гатвелла-кх хьо, доӀа де, Дела хьахаве. Доьзал бац хьан, Дела хьахаве, доӀа де. Муьлхха а бала, сингаттам тӀебеана хьуна, АллахӀ Дела дукха хьахаве, доӀа де, Дала зе войур вац хьо, Дала доӀанна жоп лур ду хьо. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ша хьехор лойла вайна, Дала шен нийса хила болчу некъа тӀехь нисдойла. والحمد لله رب العالمين.